Mathathe thuba ndibonga ndibulisa kumnikazi webandla Moya Oyingcwele. Ndimbulisa ngegama elikhulu lonke amagama engasifela ngingaphetha ngabane manje sikhona ukulongelela lenyaniso. Moya Oyingcwele wenyaniso wamandla. Umoya wezulu. Inene licocekile, hlambulukile lihlala kapha kumdaka khona. Ngumfundisi ke wengqondo nenhliziyo libandla ke lamazulu olibhalwe incwadi mazulu Thixo uyanceda ke ngendawo zonke zokukholwa baxa ngentsikelelo ngokukaYesu. Ndibulisa utata umama bulisa bonke otata abangabefundisa belizwi laThixo ndibulisa abavangeli abashumayeli sizwa ndibulisa ngelihle igama siyakholwa uYesu ndibulisa omama bonke osisi ndibulisa teenagers ndibulisa Sunday school ngelihle igama siyakholwa uYesu ndibulise worship team in the name of Jesus ndibulisa utata eMaqhosheni okukholwa hallelujah. Ngumthandiso kaThixo ke lona phambi kwenu bangcwele amen. Inceku yamazulu ethandwe nguThixo ayisindimo omthandile ngithandwe lizulu. Ngingumntwana ke womnqamlezo ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha nguvuyani ke igama nguNcwembe iseneni haleluya. Ngihlala apha eVitsandi ndiphansi kotata umongameli ilikhaphasiya ndingapho kulamhlaba sengqoshwa haleluya. Insizwa andifuni ukuthi ndisindisiwe ndasindiswa ndisindiswe ndokusindiswa lento yenzeka isenzeka isazoqhubeka isenzeka empilweni yami. Ngiphinde ndihloniphe igama lensindiso ngoba sonke sithi sindisiwe kodwa siyafumaneka ezintweni. Ngithanda ukuthi andiwenza amanyala ndahlanjwa ngegazi likaYesu ndisebenzela ubungcwele makabonge uYesu haleluya. Uyamnceda ke uYesu umuntu ngoba nami ndancedwa uYesu nizenzile izinto ayikho engingayenza emhlabeni kodwa ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha ndawuyika nalomhlaba bekuwo bengingazazi noba nizawumapha. Isesiqubuliso masimbonge kona amandla andizowenza manje ngoba uthe uncike ethu ke sesingabi mde siqinise nje message sethu kuNkulunkulu. Bengicela sijonge phambi lancwadi yompostoli uPaulus ebhalela ibandla labase-Efese sahluko sesibini siyajonga phambi lamqolo wesine wesihlanu wesithandathu ndiyohlala phansi makabongo namandla. Chapter 2 verse 4, 5, 6. Wathi abase-Efese isahluko sesibini namqolo wesine isihloko abasifundile kanje. Usindiso luza ngobabalo lukaThixo. Ka uThixo asisityebu njengenceba uthenge uthando lwakhe olukhulu awasithanda ngalo thina sifile nje ziziphoso
wasidlisa ubomi ndawonye noKristu nisindiswe ngokubabalo wasivusa naye wasihlalisa naye kwazasemazulwini indawo sikuKristu Yesu Kwenza Thixo kawuthandaze elilizwi liphilile namhlanje Jesu sihleli phansi ebusuku kwindawo yaseVersant endulwini sizofuna umkhonzi wakho ezothetha ngawe yenkulunkulu sincama izindlu sancama yonke into sazofuna ukuthetha kwakho namhlanje ungena kwethu mangafana ukuphuma kwethu sizabuya ezindlini banye bazabela kundawo abahlala kuzo emisebenzini izwi lakho uNkulunkulu lona lodwa alithinta impilo yethu lisuse kosenke izinto ezikakileyo phakathi ezimpilweni zethu baba ngalo siyadala namhlanje ukuthi umuntu omsolapha Jesu zabehlukana nesono akhonze wena wedwa sithembele kuwe Jehova umkhonzi memboze nikeza amandla athethe konke umthume kona angoyiki muntu angoyiki lutho athethe konke in the name of Jesus amen haleluya bangabonga Yesu hloniphe kakhulu indlu kaThixo yokuthandaza utata baba umuntu omtsha cela ubone umuntu omtsha ndicela ubone umuntu omtsha sukoyika ngicela ukubona umuntu omtsha akabonga Yesu umuntu omtsha umuntu uyahlala kuThixo abe ngumntwana kaThixo ungabi ngumuntu kaThixo ube ngumntwana uthobele uNkulunkulu uThixo uyanceda umuntu ndime apha nje ndinovalo liyangongoza indlu igcwele kanti yazi bazazi umama kanti tsenga nje uNkulunkulu ngiyoyika kanti yazi nyani ndiyancancazela ndiyasheka cela uthethe inyaniso phambi kobusoka kaThixo kanti ufuna uzomeleza apha kumuntu omtsha ngoba ndincedwe inkosi umuntu omtsha uThixo uyamnceda umuntu ithi lencwadi usindiso luza ngokubabalo likaThixo sathanda uYesu uNkulunkulu uluthando ithi incwadi yakhe uba unalo uthando awumwazani naye zange wambona uThixo ngoba uThixo uluthando ithi incwadi yakhe uNkulunkulu uThixo ukusithanda kwakhe uncame uYesu Kristu uyana wakhe ngokuqala ngokugqibela wamncamela thina ndicela umuntu omtsha uhlale enkosini uyihloniphe imisebenzi kaNkulunkulu awasenzela yona ngekho nto simenzele yona wasasuka sathanda makabongo namandla haleluya usindiso luza ngokubabalo lukaThixo sambiwa lo Yesu ngoba khonto sayenzayo ithi ke lencwadi ngenxa uNkulunkulu othembekileyo ke uThixo esisityebi njengenxeba yakhe uthe ngenxa yothando lwakhe olukhulu awasithanda ngalo thina sifile nje iziphoso wasidlisa ubomi ndawonye noKristu sindiswe ngokubabalo besifudula ke thina sehlabathini sisenza ukuthanda kwethu bendibo lo hlabathi ntshayizo drugs akho drugs ngayitshayana ndihambe nakwindawo ezinkulu kakhulu engicinga ba most yabantu abalapha mhlambi ixesha bangothuka kanothi nje kodwa kanye imini zawubenza ubungqina ngoba mina ndiyayithetha inyaniso phambi kobuThixo ngoba ndifuna ukuncedakala nqake ndize ngenhliziyo yami yonke phambi kobusoka kaThixo ndizomnika ingqondo yami umzimba wami wonke ngoba uThixo wasithanda wancama unyana wakhe nami ndinikela ngalo wami umzimba kuye awulawuli emntomtsha ndicela singahambi phambi kobusoka kaThixo sivumele uThixo asikhokhele sihambe emva sivumele ukuphathwa
singabi nalwazi ngathi sinolwazi oluninzi thina ngenxeba esiyenzeleyo sesisazi kakhulu. Masimhloniphe uThixo simoyike abantwana benkosi. Sife thina kuvuke yena. Senziswe ngoba ayinto esinokuyenza singahlelanga kuya. Sinawuze sikwazi uzenzela so isakele thina ehlabathini. Yayibona iGcwe? Siname konke. Sazi balana. Egameni lika Yesu. Ithi imali thina siphila nje ezisiphoso. Sidliswe ubomi ndawonye noKristu. Sisindiswe ngokubabana. uAdam noEva babekwe emnqamlezweni ngokuthenjwa ukaThixo. Wafika umthuli wabonisa uEva izinto zezwe wazibona eyalelo kuthiwa ungatyi watya yena. Wasibonakalisa uNkulu ubungangamhla wakhe. Umtholi wangcwele ndicela nje ukucacisela ngiyabona ulapha yabona mosiyawa apha lapha umtholi ukususa kancinci namhlanje akuthi nje akuthwiste kancinci ukuthwisela pha akuyeke kangange-3 months aphinda akuthwiste kancinci aphinda akuyeke aphinde ugqithile aphinda akuthwiste kancinci uzawuthi uzofika apha xa ulapha ukuthela ugqiba kushiyapho ungene ume kangaka edakeni phuzi indlu ithi yungcembe ebesithi yena akasityi isono uthe thaphu sengibawela noba ngoku ndivele nditshona phansi komhlaba ngaphinde ngibonakale ngoba lo ndithethe into ngoku umandi kuthe thaphu kule ndawo uzigwebe kwenzela uba uzungakwazi ukuya kuso uyazi uba ndithethile phambi kwabantu ndamamkela mosiyesu phambi kwabantu zamamkela ehlebhana ndamamkela phambi kwabantu bangcweleke mna ke ndicela ndiqenza into encinci apha endlini kaThixo. Yabona uThixo lo wethu ndimkhonza kakhulu ndihlala apha kule hook apha phambi kwenkonzo apha ihook yami la. Yabona apha enkonzweni ndimkhonza uThixo xesha ndimkhonza ngalo ncinci kakhulu ilona xesha ndimkhonza ngalo uThixo ndimkhonza phaa mna ndindodwa phaa endlini alilali ubusuku nemini zangalali Yesu wayithandaza. Inkomo izala inkomo, ibhokhwe izala ibhokhwe, igusha izala igusha. Ndizelwe nguYesu. Ndingona lapha emhlabeni, uThixo lapha emhlabeni. Ndizelwe nguYesu. Ndiyindlalifa Yesu. Ndingumntwana wenani wexabiso ndithengwe ngalo igazi ngomnqamlezo. Makabongo namandla. Besilapha ehlabathini sisenza ukuthanda kwethu. Wasithanda uThixo, wancama umntwana wakhe ngokuqala ngokugqibela. Wahlaba kweyakhe inkomo ungekho simenzele yona. Esifile nje thina zisiphoso. Wasidlisa ubomi ndawonye noKristu siswe ngokubabalwa. uThixo wethu ukusithanda kwakhe usincamela uYesu Kristu waseNazaretha. uYesu Kristu waseNazaretha engenatyala engenasono kodwa ngokusithanda kwakhe wasifela. Wavuma wanikela ngomzimba wakhe wabethelela emnqamlezweni. Yithi ke ngokulecwadi thina besifile nje ezizibhoso ngoba besenza ukuthanda kwethu ehlabathini. Kodwa ngenxa yenceba kaNkulunkulu wasihlabela kwakhe inkomo. Makabongo namandla. uNkulunkulu uthe ebemesincamela unyana wakhe ikuphela kwakhe mzele. Kodwa usidlisa ubomi ndawonye noKristu ngoba uncama uKristu umncamela thina. uKristu akanasono uthabatha izono zethu wacwaya kuye wabethelela emnqamlezweni. Sisindiswe ngokubabalwa ngoba namhlanje ndisindisiwe ezonweni zemhlabathi ngokubabalwa nguNkulunkulu ngoba kodwa ndenzele yena uKristu usisipho kum. Ndimphiwe nguNkulunkulu ekufanele ngona ndikholwe. Wasivusa naye. Usivusa njani? Ngegazi lakhe kebethelela emnqamlezweni lichiva kum. Libulala umuntu omdala kuvuka omtsha. Wasihlanza naye kwezasemazulwini ndawo ngalo igazi lakho ndivulela indlela ngokwazana noNkulunkulu bengamazi uThixo mna. Uthi ndimi indlela ndimi inyaniso ndimi ubomi khona nami yokuba wengayi ngayo.
ngalo igazi lakhe lapha lemnqamlezweni undivulela indlela noma kwenza semazulwini indawo ngikuye uYesu. Mali bonke igama lenkosi. Akolini sizayithetha abangcwele. Kugqithisa nje le message. Izwe lonakele. Aba bantu bapha phandle bangcwele. Yonke ilexesha layo. Yabona ngoku namhlanje kugcwele ezithaveni. Ngabagxeka aba bantu. Bayeza bazathi ngathi yonke ilexesha layo ezazinto ndiqizela basonke akekho umuntu osindisiweyo ukubantu bambalwa sonke sigqithe ezintweni zenzekile izinto. Ngathi kanoqala phasi balise izitori zethu ezinzima endizibunye kodwa sancedwa inkosi. Funa ukuthi umuntu omtsha hlale kuYesu, uhlale noma isimo sesinjani ungagunqi cela uthathe uyihuphi. Ungalithemba ungaxoki ngoNkulunkulu umoyike uzazi ukwinto eyi-1 uba ndifihlele utata ndithi ayangibona ngokusebusuku manje ndenze izimanga ndilibala uba uNkulunkulu undijongile. Ndimoyike uzomapha ndizothetha ubuxoki ngoNkulunkulu. Bangcwele besifile ziziphoso sadlisa ubomi noKristu. Simoyike uThixo owasuka wasithanda. uThixo simoyike uthando lukaThixo. Simoyike ukuba simhloniphe. Sithandiwe bangcwele, sithandiwe inkosi uJesu. Imagine wena uncama umntwana wakho bengokuqala umncame lo muntu ongakwenzelanga nto. Yayoyika kakhulu ke lanto mina uThixo ndiyamoyika uThixo ndiyamoyika kakhulu. Uyika uThixo. Ukhonza inkosi uphuma uhleli pha kwendlini uselele. Uthi uThixo lokho uzakwenza into uthi uThixo uyalibona. Uthi xa uthandaza uzenzele ipicture yezulu. Ucimela ubone izulu uzenzele ipicture yezulu. Ungabiyo. uSathane uhamba njengengonyama egqumayo. Ndiyayazi nami umzondile uSathane ngoba ndifuna umbona. Ndifezele naye. Ngoba uSathane ungenzisa izinto ezinkulu kakhulu. Ngabe sesifamba kudala ndafa. Yancedwa inkosi uJesu. Babe sebegqibile ukuthi andifile. Ndifike ugqityiwe. Kubuza umsebenzi umntana unini. Kodwa ngamandla ezulu. Yazi Lord. Kodwa bendinayo into sezulwini xa bengaziqondi ngoba iBhayibhile ngihleli nginayo ngingakholwa. Ndibhekisa apha kumntu omtsha hlale kuThixo. Ungadlali ngexesha lakho. Uqiniseke ukhonza inkosi. Uziyeke into zehlabathi ezingazukwenzela nto. Ezikusakantshaba. Izinto ezibonakalayo uziyeke uthembe into sezulwini. uKristu Yesu wayekwi-fasting. Walamba ugqiba kwakhe wafika uSathane. Wathi bonguye unyana kaThixo makajike namanje abeze zonke. uKristu wamnqoba ngezwi. Xa uhleli kuYesu Kristu uzawukwazi unqoba. Kodwa uzawuzenzela ngoba awuzukwazi unqoba. Yena kavuma ukufa uphathwe. Unikele ngobomi bakho. uYesu wanikela ngobomi bakho engenatyala esithandile. uNkulunkulu hlabela kwakhe inkomo wasilengezela ngoYesu Kristu waseNazaretha. Nkosi yamakhosi kumkani. Awuthembe uThixo, hlale kuThixo. Bangcwele egameni lenkosi igazi elaphala lemnqamlezweni.
ukuhlonipha igazi elabhala lemnqamlezulu. Manibonge igama lenkosi. Ngexesha bangcwele sivusiwe esifile nje iziphoso. Siziphoso izono zethu besizenza. Sivusiwe ngalo igazi lika Yesu. Masihlale kwinkosi sikholwe. Lento yenzeka ngokukholwa, ifuna bakholwa. Ukholwe egameni lenkosi konke kuzawuzenzekela. Makabongwe namandla. Makabongwe igama lenkosi. Makabongwe uYesu. Sivusiwe bangcwele ngexesha. Iyabonakala njalo ukuba sivusiwe. Makabongwe igama lenkosi. Makabongwe namandla. Haleluya. Thembekile kuNkulunkulu ngexesha. Zawubonga ke ngibulele. Anathi nisizayithetha. Kanti cela nje umuntu omtsha ahlale enkosini, athembe uThixo. Uhlale enkosini wenze ngcono usebenzele ubungcwele. Yebo ngcwele imini yokugqibela yes. Nazi izintshumayelo zithethwa zininzi bekuthiwa kwabamnyama. Xa ungahlelanga kuyeza uzuzazi ezo zinto. Uzawuncama unikele ngento zakho ulahleke. Awube nendlela okuyazi imimoya ekhohlakeleyo. Ube nendlela ukucikida umoya. Uncikide wonime apha ingaba lento lithetha nginyanisile okanye izotsoka. Cikida umoya ukokwazi ubona imimoya ekhohlakeleyo nengcolileyo nomoya kaThixo wahlule. Indlela enkosi incedwa inkosi. Andisithi solo andisithi bangcwele. Ungasithi solo. Isolo kayikokujona, ingxaki nijonga isijono kakhulu. Ukucinga mdada, ukucinga. Sowusesolweni kakhulu, sona sono zithi ukucinga, ukujonga, ukumamela, ukuthetha ukuhamba. Bawuka Davide bawuqala hayiyolo lo muntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, ongamile endleleni yaboni, ongahlake embutheni yabagidi. Nonelela umyalelo kaYehova imini nobusuku benjengomthi omilisele phezu kwemijelo yamazwe nika isiqhamo sakho ngexesha lawo. Oqabulayo lingaboniyo ntomtsha. Uzidle ngenkosi. Ungabi nakhala. Koyikinto uzithembe uzazi ba uclean ube nesono ngoba sithi umpostoli Yakobe sithi uYohane esithi uthi awunasono yazikhohlisa. Benesono nje sinjalo ayiba uye kuso isono sizi kuwe ke nguwe oya kuso. Awusithande ngale mina namhlanje ntomtsha. Aba bantu abakhulu abazali ancamile baphume ezindlini eze kwinkonzo yomntomtsha. Abadanisi hlonipha uNkulunkulu boyike. Sivusiwe besifile sisenza ukuthanda kwethu sadisa ubomi ndawonye noKristu sisindiswe ngokubabalwa. Bantwana benkosi wasivusa naye wasihlanza kwazasemazulwini indawo. Silapha emhlabeni ehlabathi asaphi sihamba ngokwakamoya siphila kwamoya. Singabantwana bezulu thina bangcwele asingababehlabathi. Makabongwe namandla. Malibonge igama lenkosi. Sisindiswe ngokubabala simphoke uYesu bangcwele sihloniphe igazi lakhe. Ngifuna ukuthi masihloniphe igazi likaYesu. Sihloniphe uNkulunkulu siboyike. Singathi xa siphuma apha ngoku senza izimanga apha endleleni mntomtsha. Singenzi izimanga apha endleleni. Khawuyeka inkwenkwe, khawuyeka intombi, khawuyeka insizwa. Khawuyeka insizwa uzithembe. Khawuyeka intombi, intomtsha. Khawuphakame intomtsha ubone insizwa. Khawuphakame insizwa. Khawuyeka umuntu obhinqileyo insizwa. Khawuyeka umuntu obhinqileyo akazukwenzela nto. Khawuyeka intombazana. Awuhlale kuYesu. Intomtsha. Awuhlale kuYesu insizwa. Insizwa nsi. Ndiyazibhekela. Andinangaki. Akho nto ndilelelayo babathini. Andifuni nokutshata. Iqonda nditsho. Andifuni nokutshata. Iza kwenziwa nguNkulunkulu loo nto. Andisifuneki ngoba zaphila mhlakane nayo. Thixo
undenzela ukushada mama awuthathiswa uNkulunkulu ndifuna ukhonza inkosi ndindodwa ndingaphazanyiswa ngoba kuzafuneka uba kaloku ndimane ndilandela wena nditotozisa wena uba ndodwa jwi yesisi ntombazana ntombi ayiyeki indoda kawayekela amakhwenkwe yintoni mnandi yebo yintoni mnandi khona ngifiyesi ngicela ngidaxolisa ngicela nje umuntu oyintombi nomntombi nobhuti phaa ngicela ifoni ngeke ningibonise ifoni WhatsApp no Facebook Anze yam Zazamile uyivuka kakani bothi ifoni kazenziswa nosisi kakakwazi ifoni ngibona social media no Facebook Hayeke la ntombazana ithe inceku la namba ubuyinikiwe yi-block awuthathi inamba zenceku into azakwakha ixesha liyasongwa ixesha kudlalwa uza abasishiyayo balandulele phakathi bafuna ubuya into abafuna ubuya linye kukhonza inkosi qha bafuna uzolundisa wena unikwa itshansi khawulungise sizwa khawusuke emantombini khawuye kuba nejobi namantombi uzawubiwa andifuna uyibona intombazana All of them are rich. I put up more than the bomb. Who's that Pizza? Who's that Pizza? Who's that Pizza? Who's that bomb? I got time of the supply. Who got you with them come get? And the food is see, I put this jolo. And the food is the jolo. And the food is jolo. All my teacher. Funi jolo funa utobe ndola bebona indawo njani indawo ibona indawo njani ngesekuyi emathi disuke bazoxoka apha thethe ukuxoka apha masithi ndisindisiwe kodwa zamanyala bokuphila ukusindiswa ukuhlangulwa ezintwele ezimdaka ukusindiswa kukususwa amanyaleni akuze siyitrima lento siyifihla kukususwa amanyaleni Vulu besha enzizwe babatsha ntomja aphakama ntomja ubone ntomja loyika uphakama wenza amanyala ntomja hey awuvukuthetha ngathi awuthilise hayi sibetha bakumangcwele andinazi nimbanenza ntoni andazina andazibheke indlela endisibhekelisa ngayo apha kum osokulenza ngalo ayishema andinazi banenza ntoni kandibhekelisa lapha kum andisifuni ngoba ndivuswe noKristu khawuhlo igazi laphana lenqamlezweni lihlamba wena kalihloniphi uloyike khawuyeke ukhonza inkosi apha ecaweni apha ngizokuthandaza into ingawe uthi lo mzimba yitempile kaThixo ntomtshatsizwa lo mzimba yitempile kaThixo yitempile kaMoya Oyingcwele ijonga isono mntakwethu yensizwa isono jonga sundiqobaleka isono ithi tsiba kube nzima ubini ubuyele phaa tsiba enzumtse suke sonwani awuyeka amanyala andenzi manyala mna ndenzi manyala awuvela uthi hayi uyawenza yakoba itsho wenza vela uthi hatshi ke kusenza lepone phaa uyawenza hayi ndenzi manyala mna sona isizulu andisityi isono andifuna usifonda stapkele wasindenzi seyizimanga mntomtsha uthi
uthi umprofeti uIsaya Bible chapter 1 verse 18 uthi noma sowudwebeke wankone zolo uthi mina kuhlambulula bemsulwa uthi noma sowunyukunyuku uthi ndawukwenza ube mhlophe qhwa hayi uzawuncedakala ngasekhaya elizwi ke mhlawumbe leba engathi zayi izisaba kumi ndifuna lincede mina ngoba mhlawumbe nanga lo manje soyisakala ngizoyisakala ngoba lamposi uyakobe xa sithi masivuye kakhulu xa sisigaqele elingweni uthi ilingo into ekhoyo ndiyayazi ngabonke nohlobo usakala undimincele uthi uduwe nini ngoba ufuna umbona lapha phansi uthi uduwe nini namazulu athi uwanini sizohlaziya emandleni ngoba funeka ulingwe kuziba ukomele lapha enkosini mina abantwana benkosini ngithanda intshumayelo ebethi isono intshumayelo ebethi ndiyayithanda andiyifuni intshumayelo soft ayayayayi ndifuna ngibethi isono izondinceda eka uziphenguka njengamani ungamnakhala mntu omtsha nibalekile niphumile ngoku nibetha sisono andibethi kundisibeka apha kumniphi ngokucela ubekwephi ngoba uthengwayemthi ndibethi isono kuma nazi nje noyika nineqala yebantu benkosi kanti be-free uyesu uyasusa istress uyamnceda umntu indincedile inkosi ndincedwe inkosi uthi uyangazi yazi bangcwele mna ndinixelele jonga ngoku into endiyithandazelayo uNkulunkulu ndicela lungisa ingqondo wami ukucinga into zokuhlala kuye hayi ndihle kuye ngqibha kule enough into zokuhlala kuye nobana makazithile nobana makathethe kungimfe ndifuna lungisa ingqondo yami ukucinga yabona ngoku yeyona process inzima lenkuyo ndifuna lungisa ukucinga okwami uthi ndinengcinga ezinhle ngani ezizoxolo ezingezisezobubi nami ke ndifuna uba nengcinga ezinhle ngicinge kakuhle uthe umnyumzalo lapha inhlambululi ba nama inhlambululi kakhulu ndinazi indawo engahlambule imbuzo ndinami engahlambule imbuzo vele ngithi ngiyazi yenza abantu ubetha kumpha ubona kusitsho ukuthi ngihlambulule hayi ubetha kum ya mna ngithembe inkosi ndiyathanda izithandazela hayi zininzi izinyonyoko zizo ziyavela apha kum ngibona amantombazane empundu ezinkulu ngithanda zami empundu ezingaka hayi nokuyihlambulula loo nto irongo hayi irongo umntu obhinqileyo sumbona izinto okay into khawufaka idima zeplanga kodwa kungaboni bemfama ya ngoba yabona uqala pha umalubone okanye umuntu ungena kula social media la social media kayiyeke mntana enkosi man please because yabona la social media bathi hayi lo muntu ukude lo mthetha naye uyakubona uThixo namhlanje ibalala kuba uThixo uyabona kuyo into enzayenza nokuza uthi uThixo uyabona uzawuluka mamonga abana enkosi haleluya ngekho ongamile asawungamile hayi lo muntu omchapha lo muntu omchapha ugcwele lapha qhu ayalisona sityiwa asityiwa isono uba ufuna utya isono khawuyakwenza ukuthi asipostile ezisela nobutywala ke ezitshaya lentsango intsindiso le mntaseka ayandingxeki nayo irayithi fanele bethoze ngola hlobo ngokusensindisweni uzokususwa emanyaleni khawuvume ifa khawuvumela uphathwa khawuyeka uzilawula khawuyeka uhamba phambi koThixo khawunoyika uThixo nathi bhathe emnqambiso awunoyiki noThixo lingeze linye lithi usisindise ngoba ukwazi ushumayela insindiso kodwa wena ukwazi ukusindisa khawuqala usinze wena usinze nathi uzundikhumbula wathi namhlanje uYesu uxolela namhlanje abantu benkosi malibonke abantu benkosi mandehle haleluya amen praise the Lord.